Jour 5. De l'imitation du Christ. Livre 3, chapitre 40, paragraphes 3 à 5. Si donc je savais rejeter toute consolation humaine, soit pour acquérir la ferveur, soit à cause de la nécessité qui me presse de vous chercher, ne trouvant point d'homme qui me console, alors je pourrais tout espérer de votre grâce et me réjouir de nouveau dans les consolations que je recevrai de vous. Grâce vous soit rendue, à vous de qui découle tout ce qui m'arrive de bien. Pour moi, je ne suis devant vous que vanité et néant, qu'un homme inconstant et fragile. De quoi donc puis-je me glorifier? Comment puis-je désirer qu'on m'estime? Serait-ce à cause de mon néant? Mais quoi de plus insensé? Certes, la vaine gloire est la plus grande des vanités, et un mal terrible, puisqu'elle nous éloigne de la véritable gloire, et nous dépouille de la grâce céleste. Car, dès que l'homme se complète en lui-même, il commence à vous déplaire, et lorsqu'il aspire aux louanges humaines, il perd la vraie vertu. La vraie gloire et la joie sainte est de se glorifier en vous et non pas en soi, de se réjouir de votre grandeur et non de sa propre vertu, de ne trouver de plaisir en nulle créature qu'à cause de vous. Que votre nom soit loué et non le mien, qu'on exalte vos œuvres et non les miennes, que votre saint nom soit béni, et qu'il ne me revienne rien des louanges des hommes. Vous êtes ma gloire et la joie de mon cœur. En vous, je me glorifierai. Je me réjouirai sans cesse en vous, et non pas en moi, si ce n'est dans mes infirmités. Veni Creator. Venez, Esprit Créateur, visitez les âmes de vos fidèles et emplissez de la grâce d'en haut les cœurs que vous avez créés. Vous êtes appelés consolateurs, don du Dieu très haut, fontaine de vie, feu, amour et onction spirituelle. Vous qui répandez 7 dons dans les âmes, doigt de la droite du Père, solennellement promis par lui aux hommes, et qui mettez sur leurs lèvres les trésors de votre parole. Faites briller votre lumière à nos yeux, répandez votre amour dans nos cœurs, soutenez la faiblesse de notre chair par votre vertu incessante. Repoussez bien loin notre ennemi et donnez-nous promptement la paix. Marchez devant nous comme notre guide pour que nous évitions tout mal. Qu'il nous soit donné par vous de connaître le Père, comme aussi le Fils, et vous, ô Saint-Esprit, qui procédez de l'un et de l'autre. Faites que nous ayons toujours foi en vous. Gloire soit à Dieu le Père et au Fils qui est ressuscité des morts, comme au Paraclet, dans les siècles des siècles, ainsi soit-il. Amen. Ave Maris Stella. Salut, étoile de la mer, Sainte Mère de Dieu, et Mère toujours Vierge, heureuse porte du ciel. Toi qui fus saluée par l'ange Gabriel, Marie, Ève nouvelle, établis-nous dans la paix. Délivre les pécheurs, rends la vue aux aveugles, éloigne le malheur, obtiens-nous le bonheur. Montre-toi notre Mère et porte nos prières
à celui qui pour nous voulut naître de toi. Ô Vierge sans pareille, Vierge douce entre toutes, obtiens de nous le pardon, un cœur humble, un cœur pur. Accorde-nous de vivre sur le chemin du bien, pour qu'en voyant Jésus, notre joie soit parfaite. Louange à Dieu le Père, gloire au Christ le Seigneur, et gloire à l'Esprit Saint, aux trois le même honneur. Amen. Magnificat. Mon âme exalte le Seigneur, exulte mon esprit en Dieu mon Sauveur. Il s'est penché sur son humble servante. Désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fit pour moi des merveilles, saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui le craignent. Déployant la force de son bras, il disperse les superbes. Il renverse les puissants de leur trône. Il élève les humbles. Il comble de bien les affamés, renvoie les riches les mains vides. Il relève Israël, son serviteur. Il se souvient de son amour, de la promesse faite à nos pères en faveur d'Abraham et de sa race à jamais. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.